Nyob zoo nawb, hnub no kuv coj nej tuaj saib peb tuaj cog yus kab na. Txog caij liaj ces tuaj yus kab na hnub no na. Tab tom npaj tuaj yus kab na, sawv ntxov na, sawv ntxov, ntxoov ntuj thiab na, ntuj los los nag thiab ntxoov ntuj. Tab tom tuaj txog pem teb na, tab tom npaj, tsuas pawg lug no tab tom npaj yuav pawv yus kab na. Tuaj ua yus kab thiab pais cuab noog na, cuab nplis na. Kuv coj nej mus saib cuab nplis na. Tab tom pais cuab nplis na. Niag hluas, koj mus dab tsi? Cuab nplis los? Tus ko nplis puas yog? Pais. Tab tom mus cuab nplis na, coj me nyuam hluas no mus cuab nplis na. Tab tom tuaj txog kiag tom no, ces yog tab tom mus cuab tom no na, cuab tom koog xyoob daj daj tom no na. Tab tom pais cuab nplis na. Nplis coob kawg na, nplis quaj zom zaws xwb na. Nplis coob kawg yog hluas yom. Cas koj tus tsis quaj li? Coj mus cuab pem ko, cuab pem qhov nplis quaj quaj coob coob ko. Tam sim no tab tom kho pob tawb na, tom kho pob tawb coj mus cuab na. Cuab rau qhov no na. Nws tau caws lub qhov rooj no li os. Cuab nplis ces cuab no xwb na. Tau ua no ces ua lub pob tawb no ces rau nplej rau thiab, muab laum qhov ua li no rau na. Tab tom ua qhov no rau, tab tom caws qhov rooj coj mus cuab na. Ib pliag peb mam li sawv daws tuaj saib na, saib puas muaj na. Cuab laij na, tam sim no muab kho cuab rau qhov no ne, caws qhov rooj tas lawm ces pais ib me pliag peb mam li tuaj saib seb puas mag li cas na. Pais cog yus kab ib pliag mam li rov qab coj nej tuaj saib seb puas mag li cas na. Kwv tij Hmoob na, cov yus kab no lawv xub cog ua ntej na, ntsuab vog lawm, tiam sis hnub no peb tseem tuaj peb li na. Ib pliag no kuv mam li coj nej mus saib peb cog yus kab thiab. Ntawm no ib pliag peb mam li tuaj suav seb puas mag li cas rau li cas na. Peb mam sib ntsib rau ib pliag na. Hnub no coj Paj Yaj no tuaj cog yus kab na, Paj Yaj nyuam hluas no ua yus kab na. Cog hmuv tes xwb na yom, ua yus kab. Txog caij liaj ces tau ua yus kab no na, npaj ua yus kab no. Ua yus kab teb ces ua li no ne. Tseem cog kom tag nrho sab no rau pem na. Ntau kawg thiab. Sim hnub no ib hnub seb puas tas na. Ob hnab noob ntawm thiab sim seb puas tas na. Qhov no los yeej ntau kawg thiab na. Tab tom nkaug cog kiag no. Tau nkaug tuab tsis tsawg no na, ua yus kab na, nkaug kom tuab li no. Mam li rau nplej. Tsis pub txeej thiab na, txeej los txeej lub puav xwb na. Paj Yaj no mas tau hauj lwm tas tas, Paj Yaj no yeej tsis kam nyob nram tsev li na, Paj Yaj no caum li caum tuaj pem teb no xwb. Npau tshaj plaws na, cov luaj no tab tom caum cov luag mus liaj mus teb na, ua liaj ua teb na cov luaj no. Kom tiag tiag hnub no ib hnub saib puas tas sab no pem na kwv tij na. Yog nej tuaj ua yus kab los? Koj txawj rau nplej kawg na yog. Tib cov txawj txawj teb ntshe peb tsis tau khwv heev pab no. Cov niam hluas no luaj no mas tab tom nyiam tuaj liaj tuaj teb ne. Kam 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 ib tav su txog ib nrab no xwb na. Sab tas tas na, tshav mas kub kawg kiag thiab. Ua tsis tau teb na, tshav kub heev na. Sab tiag tiag li na kwv tij Hmoob. Tsis yooj yim kiag na, tiv tshav no khwv tiag tiag li na. Tseem tshuav ntau heev na, tseem tshuav sab tom no, sab tom no na tseem tsis tau cog na. Ib pliag noj su tas tseem tuaj cog na. Tshaj mas kub tiag tiag li, tus twg los tus sab li na. Pab me nyuam yaus ces tshav kub dhau ces pes so tas na. Rau nplej na. Tsis pub txeej thiab na, txeej ces xiam xiam nplej na, nkim nkim nplej na, txeej no txeej lub puas lam na. Cog yub kab ces nkaug tuab mus no, ua yub kab qhov dub vog tuab mus no ne. Tseem yuav cog kom nto qhov no pem na. Twb ib tav su lawm, nyuam qhuav cog li no xwb na. Sab kawg li na, tshav kub kawg li. Cov liaj yog cov ntawm no, cov liaj npaj cog rau cov ntawm no na. Liaj ntau kawg thiab na. Yog ua ob hnab ob hnab noob mas thiaj li txaus na. Cov liaj cov ntawm no na. Txij kiag tom qhov lawv luaj teb no los na. Ntau kawg thiab na. Khwv kawg thiab na kwv tij na. Cov nkaug los nws nkaug nws, cov rau los nws rau nws na. Tsis sib tos na. Tshav kub thiab ces nyias ua nyias qhov li na. Twb yuav pais so noj su thiab na, tshav kub heev. Ib pliag peb rov qab tuaj cog mas rov qab tso rau nej saib dua na. Pab no ua teb tshav kub kub los yuav pev xij los txog mas sib txeeb sib txeeb sib txeeb pab no. Pab no, pab no mas noj haib tiag tiag, pab no sib txeeb sib txeeb pov kheev pab no. Paub mas rau sib nraus xwb pab no. Tshav kub dhau ces yuav pev xij los yog nab kob no ces sib txeeb cuag no xwb. Nab kob los tawv dhau tsoo li tsoo. Zoo saib tas tas pab no. Tus tsis tau los chim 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 quaj quaj muaj tas lawm. Chim no ces tus twg tus xav haus ntej xwb lauj. Noj kua txob ntsim thiab tshav kub thiab mas sib txeeb xwb. Muab qhwv txob tsoo a. Tshav ntsim pog a. Noj qaub ntsim dhau thiab yuav Pepsi los yuav sib txeeb cuag no xwb pab no. Zoo saib tas tas. Yog mas tau ntau no tseem tsoo khob tsoo khob. Hnub no tsis muaj qaug, hnub no tsis muaj kas qaug na. Tshaj plaws lawm, qab tiag tiag Pepsi os. Tus twg los tus tsis txaus siab, laib tsawg tus twg tus tsis txaus siab tam sim no. Sib txeeb sib txeeb xwb pab no. Lom zem tas tas na. Ib pliag tseem npaj mus cog yub kab thiab mas haj yam lom zem thiab pab no. Peb cog ib hnub no, tam sim no yog 4 moos na, tag nrho na, tag nrho lawm. Puas sab yog? Khwv tas tas na, xav hnub tshav kub tiag tiag na kwv tij na. Tag nrho qhov no lawm, cog tau plaub hnab noob na. Tag nrho rau qhov no na. Sawv daws tseem sib pab rau tag zog na, rau kom tag qhov no na. Tab tom sib pab rau kom tag qhov no ces yuav pais tsev na. Tshav kub tiag tiag na kwv tij hnub no. Qab ntug ntsuag xiab xwb na, qab ntug ntsuag xiab huab. Pauj xwb na, tshav kub mus no, kwv tij Hmoob. Tshav kub tiag tiag na. Tshav kub mus no, pom pas tas sib txeeb pem xij haus thiab sib txeeb nab pob noj los tshav kub mus no. Qab tiag tiag na kwv tij Hmoob. Puas sab koj Noog? Noog, tsis hnov li, sab dhau lawm. Tshav kub tshaj plaws na kwv tij. Tseeb li kiag na, ib hnub no los xav ib hnub kiag thiab. Rau siab kawg kiag thiab na, tsis rau siab tsis tau thiab na. Tes ces sawv hli tas li na tes. Tsev los yog? Ib hnub no puas sab nej thiab na? Khwv tas tas no, nquag tas tas thiab na. Sawv cov hnab los nqa mus tsev na, tom npaj los pem tsev na. Tus no los sab tas tas thiab, ib hnub no tsis noj kaus mom thiab na tus no. Khwv tas tas na. Nqa tawb nplim pab. Tag nrho lawm. Nplej tag nrho tiag lawm. Cog tas lawm, cog yuav kab xwb na, cog yuav kab tas na. Pais lawm, tab tom npaj pais tsev tam sim no lawm. Pais tom tsev teb ces npaj pais pem tsev xwb na. Ub, tawb nplim no luj tas wb mus cuab, mus cuab cia tod tab sis luj los muab tus poj noj tas lawm, lawv ib tug ntawd xwb na. Wb coj mus cuab tod, luj los muab tus poj noj tas na, tus mej txwv na. Rau pob tawb piam tas li na. Khuv xim kawg, quaj kawg na tus poj tas, mej txwv tas tab sis luj muab noj tuag na, tshuav lub pob tawb xwb. Tab tom npaj mus tsev no na. Kuv coj nej los saib peb tuaj cog yub kab li no xwb yom. Es peb mam li sib ntsib dua lwm zaus na, thov kom txhua leej txhua tus noj qab nyob zoo na.